Tini swmai tangkha diye, khwnano diye je sokol tangkha. Ang onek opoman wngkha, nwng Tipraland santini. Abono ang tabuk kaisa uansuk tongo. Nwng Tipraland, nwng ano tamo khlaikha, hwnwi se ang tabuk swngna naio. Tipraland se ang swngnai. Ang tini feel khaina hwnkhe no, tabuk Greater Tipraland ba Tipraland je raja tabuk thansa nai tongo, chwng kha baksa, khuk baksa wngwi thansa se wngna nango. Oro tini ano je suspend khai, je instant phunma omo to public rok tumung nukhai to thaimaya. Public rok baksa hamjagwi motom phan swiman ble. Ai, iyo se yakung, yakung barok lai sio borok. Tamo point mankha ba nwng? Aswk din declaration na, tamo khe bong tamo point? Seat 6 plus 14. Raja na hiru. Je MLA tongnai rok no teisa ma bwsa rwnai. Nwng 5 bosor bwsai pekhe ble, tamo nini MP o ala no dita. Bo bekar ble MA pass. Nwng premier o tei kisa nwng tong le, MLA ma tei, tei ba bekar, fight khainai. Nwng le 5 bosor MLA chakha montri tha kisa le bata man tong le nwng, tai borok no kaisa provided khai di. Abo mentality kwlai, nwng prasad nar bahai ta, soi jona, soita sano. Hwnkhe tai kaisa point, soita raja tlangwi no bwchar kha. Bono ta, jephuru iko borok jidi kha. Jidi ma ulo BJP rok kaida khlaiwi a soi jona no bung aro soita sot ministry gothon khainani twi phai phuru tam wngnai. Abo kirijago bororok. Ano abo sahoka. Khub be careful wngdi o borok no, bongni chehera chwng nukbaikha, chehera nukha ble chwng o Tipraland sanwi ang hao kadul jaga hao lephunga o khoroksa khai thwi se thangkha, kok kubui sana thangtini ei Tipraland chwng nango hinwi thangnai thik ya Bojen Babu tamo bono muitu mano bini band tai tamo sikang bono mic tei Wngkha khai jaga jaga meeting khai bo tin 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 jaga moti chair bai chair bai budang mang budang mang. Ei Tipraland ni twi bo sano ang khai sanya kok bo sanya ang sano omong lai tini keno public rok to chwngno se tit kar bisi ble chwngno se reject khlaio. Chini kok kubui khnaya chini nukna ble ei 5 bosoro tam mankha pai waisa repeat repeat chini Tipraland Sat sumudru tero nodi o kochogwi rohoka. Joto tini ang suspend khainai no ang swngo. Norok Tipraland no sat sumudru tero nodi rohoka. Ebong bekarokni bohogo raphurkha, ustarkha. 30,000 bekar chakiri mana tongmani backlog kutao rwi maliya. You are totally failure. Je 5 bosor norok totally failure. Ebong borok vote salikhai public rok nang koina muchungo motom ma sunai se. Ekdom kabui no. O, o dada, phaijak. Yes. IPFT o je sukni hinwi hapnai, amo khe sabo, abo sukni khe sabo? Saboni bagwi no kari di. Bo agi ano bo GS hokoka. Ang GS haino koi, ang waisa GS, waisa vice president khaijaka. Tini swmai tangkha GS, khwnano GS ni sokol tangkha. Ang onek opoman kha, nwng Tipraland santini. Abono ang tabuk kaisa uansuk tongo. Nwng Tipraland, nwng ano tamo khlaikha, hinwi se ang tabuk swngna naio. Tipraland sang swngnai. Ang tini mane ui phaikha karon bwkha dukhu nango. Ei o Krishna Kanta tabuk tongo. Bo baino ei tabuk Photiklai thangmani. Horni 9ta o kago train 2ta phai sokphaio. Aphuru omo bera mai phai cha phaio. Ei Rana thwikha 2014 o ar 13 se. Dimapur o thangphuru flight phaiphuru kai omo train agin train tuna besok thulaikha. Mane aswk khe kami kami khai phaimani abono chwng haino wngkhuna liya. Hata kaisa, tabo IPFT sa bai thangta to hai, da BJP bai thangta to na agin hai kan na bachawi borok, chongbari lorai khainai bo hai wansok, nini wansokmani. Ang ta hin saka, bongni yakung kongnwi bera da. BJP bai wngya hwnkhe Radha bai. Aro tongya hwnkhe tamni 6 tarikni ba tini leng process, process khaimani tini bwswk tarik wngkha? Tini 24 ta. Tini 24. Aswk din nanghi. 7 tarik wng pai mankha mole. Saimya manisa kung tang nangnai kirijak. Golot da tongbai, ang bai je kiri hai. BJP kiri abo bo ta. Sir, nini support tongnai eba dophani bagwi dophano hamjaknai khorok bwswk, nini bisingtwi, khorok bwswk khaijak sana chai ta song. Join rwnai Tipra Motha. Nilphan mano. Kubuio borok kwrwi. Tamni nok khorok bwrwi to tongnai must be. Chwng to tongnai. Tei kaisa ano swngmung tongnai. Je norok sal kisa swkang to norok montri khobwi norok Guwahati o malai laikha pal khlai no. Phiya ba ah jaga tamo kok salaimani bisingtwi norok tabuk kha khek laikha naki, montri borom gwnang Prem Kumar Reang bo ki seat thang thani maya wngwi da tabuk no omo hai khek laima kwlai kha na bobo hai da BJP da khai tamo jasa bobo hai. Yakung yakni ayang ayang. Ebong ano adino bubagra saka, tamni Agur babu already final. Chwng already discuss khaikha, chwng unification, one party, one bung nai, Tipra Motha, IPFT, symbol da, flag khai ani. Okay. Press conference 9ta wngna kok, ar 8:30ta o. Thangkha, ulo puila Prem Babu thangya. Ulo khai borok tam tam wngwi Prem Babu no nahaka. Bolton Bazar tongo. AGS number 1, number 2. Ang number 2 GS. Ani organization. Prashanto ni khai official. Prem Babu wngkhai working president. Kok. Abo tei 7 tarik khe kok banglaikha. Khoroksa borok indirect prostab ti saka ta. Ang tabuk ani wngwi no. Bo kok se ma saliya. Ustab khe rwjakha. Prem no rwnai. Hwnkhe wnglaikha. Songbidan no gothon tontro o working president kwrwi. GS khoroknwi bo kwrwi. Tumung president ni charge na khai Krishna Kanto ni se wngkok kwlaio, serial o kwlaio. Tamo bo senior vice president. Bo acting vice president wng tongman kamo. Keno bono rwlailiya. Abo self declaration president. He is not elected as a conference of IPFT ni. Obo Rajya Samit wngna nangam le. Bahai wngkha lao. Obo what kind of democracy? What kind of the party rule? Abo to chwng clarification mannai. Ready ta noro. Hwnkhe bo omo hai khe nwng bubur phai, abo to ullekh ma khainai. Bo 17 phaio. Bo ekjon CPM nong borok. Krishna Kanto buphuru ni noi, ang bo noi. Bo se tao party rule khai tong si bole. O ba Tipraland sainda. Abo khe baksa khe kiri khana bini bising tei Tipraland tubu nai, tubu nai. Je borok tabo mun kusi gari ja. Bini busi tubunai, tubunai chiri khok tongnai bo tongo. Butwi bai khe norok abo bo Dosrot babu ni amal sle chaliya ble. O jaga thangkha ble, puppet wng thangbai khe ble chwng ba joto, joto no sarai ya. Tamo wngkha, Tipraland tamo wngkha, minister wngkha, MLA rwkha, chairman rwkha, dalan rwkha, gari rwkha, public tam mankha, ei Tipraland andolon khaioi, Delhi o 2013 o, 13 din tonglaikha, Jantar Mantar, 9 ni simi 15 jora continuously khaikha bwle. Tam mankha norok, no swngta, tam facility mankha norok, ei je 5 bosoro. Maya. Aboni bagwi no, wng Tipraland rwya, rwkha, rwnani rwkha ta. Uko resep ba nodi, kwkagwi, a nodi no, uko, kwkagwi tong tai kaisa jaga durung durung kwrang thangma hai. Mankha ta, mane mankha, maya wngya, AC gari kakha, AC nok tongkha, hai kha ta. Tipraland rwkha, keno bo wngkha bohok torkha. A bohok tor phani no, kese na kirijagwi tabuk bubagra no phan rwya. Suja kok khe absi. Ma khai, ang tini phungo 11ta o party ni suspension order mano. O order no twi ang kisa clarification khlaina muchungo ta. Ano oro party anti activities hwnwi oro borok mention khlaikha ta. Issue khaina wngkhai Prem Babu, President Central Executive Committee ni IPFT ni. Amo twi nwng tamo sana muchung? Ang tamo party ni anti activities khaikha. Ang to tabuk o party ni against o kebono kuno saya kho. Amtwi samani kuno record da tong. Kintu ang je sai mamani hwnkhe bubagrani yago ang chithi yachakmani borok tangwi bo yachak. Amtwi khe kok bo khna kha ta. Hwnkhe tangwi bo yachak. Tangwi yachakna nang. Tangwi ungkha hai wngna nang. Obono borok main party ni anti activities ni romwi obono mention khlailiya. Haiphano oro wngkha sabrwi rikha ta. Moni bagwi ang obono belai belai khe selengkha. Omo hai khe chwng tini Tiprasarokni bisingo ang bo kok kotor bo saibo mano, ang one of the founder of Tipraland demand ni bisingo ekjon leader. Ang bo founder no. Ang jephuru chwng ko Tipraland ni movement chengnani swkang, aro ani bwskango logi Robi tongo, Robi Rajghat ni. Puila Sodor North Division Committee khamani bini nok Choitor maso satung kwprap. Abo Harinath Babu tongo, Da Noren tongo, tei kisa chini president mane Noren, Da Noren bo tongo. Aswk khe chwng khlaimani ko oro achukjak. Je borok nogo jaga kwrwi, 9 ni simi. Obo se tabule nai 17, 19, usang phainai rok se tabo omo hai khe chal chal phaibai. Aboni bagwi ang tini abono protibad janogo, karon obo hai khe khaikhe Tiprasa dongso wngnai. Thangnani le kok ya, chwng komorno se lama. Moni bagwi ang nokno tini thani, tini ang press o clear rwna muchungo. Ang instruction rwjakha JP Nadda ni aro jephuru chwng malaina phuru 25/8/2022. Nwng Tipraland, TTC bai 125 tomo a point no simi sadi. Thangkha. Hingkha ang direct dang dang saka, abo nwng aro bo focus wngbai kha. Tai abono ang repeat khlai rw. Je Tipraland chwng nango, Tipraland ya khai chwng komornai, 60 bosor ni ulo chwng zero point phainai, phaima ulo chwng mijui amo se chini mwkhang rok nukbai sinai. Mo omtwi jati, mo omtwi, mo rangkhol, mo kapeng, mo Tipra, mo Nuatia hai khe wng sinai. Aboni bagwino chwng statehood nango, IPFT ni vision khai Tipraland se. Chini tei kuno vision kwrwi. Abo samani bo ulo khai khwnaka, tangwi amtwi sabo. Chwng tabuk BJP bai twijak lak. Ayang se thangchio. Ebong oro meeting phuru bo sai rwkha. Tabuk ang kwrwi adino tiko statehood ni demand no twi ta salai sidi. Chwng twijak lak. Abo ahai wngwi tongmani. September maso CWC achuklai kha. Ang no tisa. BJP bai katak khaisidi. Halok. Ei bisibao land to boundary chakri porjonto Tiprasarokni backlog quota 30,000 maliya chwng tai tongnani jora kwrwikha, yakarlai sidi. Kintu kebo maniya. Tamo khai, eko BAC chairman, vice chairman, abo rwnani se process wnglai tongo. Somoi to parwi thangkha, tei bwswk tongsiba, kintu abo se process nalai tongo. Abo hai khe kubui ma ma bai kha. Hwnkhe aborokno to some extent man rwnani bo se thanglai tongsi. Hwnkhe ma ma bai kha baksa vice chairman rok. Aboni ulo hwnkhe tabuk ma sao ano ang sita bising bising borok tangwi jolijak. Tamni chajak hin. Tamo authorize naiya thang. BL Santosh phaiphuru ang ano chini advocate Amit Debbarma sahoro, "Kaka, chwng BL Santosh bai malaimani, malai paikha." Hwnkhe ang bono hwnkha, "Acha, no ma to malaikha, Krishna Kanto bai ang bo to manjakna tongman ble, tam twi salaikha, o development twi salaibo. Hai, tamoni no chini asol demand Tipraland twi saya ba?" Hwnkhe ang chini tabuk Prem no bo sahoka. Kubu kudika kisa ang bini bo senior khe ba, pari bo ang senior khe ba. Bo montri khai tong ang bono kubu kudika, tamno abo twi wng. Abo chaya. Hakhe kudi bono ang adino ma saka. Hwnkhe chwng tini nai naimani oro 15 tarik wngkha, vice chairman ni notice, notification wngkha 3/11, Krishna Kanto 11/11, eko swmai tangkha vice chairman. Hwnkhe o je chwng wngkha sayarok abo nangwi thangkha. Tai member khai 8 tarik 11/2022 o resignation. Bo bo saimaya, bo bo milina hwnwi thangtini no, thansa hwnwi thangtini bo ses wngkha. Tabo ang bo Thansa wng sinai hinwi ang declare ya koi. Mane ang saichung saichung ba borok bo re kebo re ko ang jephuru wngkoni, chini bubagra ano chithi yapharo 12 tarigo ang saka. Ano wngkha bo swngkha, Afrida bo swngkha, nwng to tabo hai mankha nini opinion tamo. Ang saka, after return from Guwahati, we decide regarding assimilation ba unity, after that it will be declared. Hinwi sajak. Ang to ang saichung kok nai sika ani aro tabo sposto tongo, swijak bo tongo. Hingkai ang chithi namano tamo aparat wngkha ba. Bu agi kwbangma gotna tongo. Bolong borong chithi poito naharwi, mane Government of India ni thani yapharwi ri mani abo twi rok wng le. Chithi namano tamo aparat wngjak ba. Jeta bobo kabui kubui yakui sai tongjago chini bubagra bo. Ang mwthang sinai Phona babu. Nini dolno wngkodi sadi, convince khaidi, chwng chini bororok kwma bainai kha, ani royal kingdom kwmai thangbainai kha chini dophani je tongmung chamung obo kwma sinai. Nwng nini party ni senior hisabe nwng borok bai salaidi. 6 tarik khai wngko Sopnani aro achuk laikha. Ke ke thango, borok aro Amit thango, joto thangwi salaikha je aphuru borok 10ta seat sanwi phaikhu. Sopna ang sata. Hingkai 6, 7 tarik khai CWC wnglaikha. Adino kok kakha. Later on decision ulo najaknai. Tamni bagwi abo aro phase tongo. BJP rok da ring rangno o rung khungyo yakung kongnwi beralai tongmani aro se. Ulo khai tei kaisa tamo kha, 12 tarik to ang chithi yathakha, 13 tarik chini tabuk Japu chini AGS bo thangwi chini Prem Kumar ni quarter o tuni rikha. Abo se borok sai tongkha, chithi maya kho, hai maya kho. Tabuk je kuno media rokno phano, eko bai WhatsApp bai swi rok kaino abo publish wng thangbai ble. Convince khaidi, chwng chini bororok kwma bainai kha, ani royal kingdom kwmai thangbainai kha chini dophani je tongmung chamung obo kwma sinai. Nwng nini party ni senior hisabe nwng borok bai salaidi. 6 tarik khai wngko Sopnani aro achuk laikha. Ke ke thango, borok aro Amit thango, joto thangwi salaikha je aphuru borok 10ta seat sanwi phaikhu. Sopna ang sata. Hingkai 6, 7 tarik khai CWC wnglaikha. Adino kok kakha. Later on decision ulo najaknai. Tamni bagwi abo aro phase tongo. BJP rok da ring rangno o rung khungyo yakung kongnwi beralai tongmani aro se. Ulo khai tei kaisa tamo kha, 12 tarik to ang chithi yathakha, 13 tarik chini tabuk Japu chini AGS bo thangwi chini Prem Kumar ni quarter o tuni rikha. Abo se borok sai tongkha, chithi maya kho, hai maya kho. Tabuk je kuno media rokno phano, eko bai WhatsApp bai swi rok kaino abo publish wng thangbai ble. Publish wngmano norok respond wi phaina ble, kun kun amdi ya diba. Hingke nwng respond nano nwng tabuk no o media jugo nwng Prem Babu chithi maya kho, 16 tarik sang mano hingke tabo tam maklai. Na butwi. Nwng ba abo lengthy process nai da khaina muchung tong abo nai nai suta jonogon rok. Aboni ulo hwnkhe no 17 tarik wngjak kha. 17 tarik khai to iko phainani. Tamsi ol bukun bung a phainai. JP Nadda ringjak liya. Ke raja na thanglai. Raja aphuru bo sao. Chwng kaham khe tokma khainai, thansa, thansa. Ang no compromise, compromise khaiya. Compromise khaiya khe je borok royal family ebong Tripura o kuno kortar ni family tabuk jora TUJS khaiphuru bo khaikya ulo khari thangmikya. TUJS khaiphuru bo ebong onek khaiphuru bo fight khlaiya bo Tiprasa ni bagwi. Raja ni bwsa raja, raja bo se tabuk sara Tripura, Bharat borsho kaisa sinijak tongnai borok, bo se tabuk fight, fight khai kap tongo khe ba, bono bo se chwng dum sana khlai bli. Chwng bono dum saya mane no, ang ba betrayer se wngnai bwlai. Ang obo bo betrayer wngnai kha, ang betrayer wngna muchung ya. Aboni bagwi rajani abono ang puila bo wngkha saphuru ang welcome. Ang welcome, nwng je chwngno kwtha bai di hwnmani, ang welcome, Tiprasa ni sarte. Bo buphuru ano taibo respond risi, JP Nadda ni aro je chwng sanai ta first nwng parliament o bill pass khlaidi, Greater Tipraland ba Tipraland. Chwng kintu o ministry habya, habya wi pharak tongwi se somorthon khainai. 6 bosorni bisingo bo are 6 masni bisingo riya hwnkhe chwng rosai khibnai ta. A balance of factor khlainai bo raja. Kaisa bini mechanism apply khaina bagwino ei Prem songno ringwi Guwahati tlango. Borok khe bahai malai man. Ang Guwahati o chithi nang khai tamo opra. Public ebong jonogon abono bichar khlai di hang nong thani appeal khlaio. Ang tumo onnai khai khai ano no sapai di, nwng nogo asuk tong di, ta himchi di hinwi sakhe ang asugwi tongnai. Oro ang appeal khlaio public no. Ebong chwng tini oro chwng Maharaja bai no thangsinai, ebong Tipra thansa o no chwng thangbai sinai, oro to executive body, tai bo bini bo Sodor North Divisional Committee ni kaisa aro bo tongo, Uttom tongo, Chitto tongo, tai bo tongbaio, chwng tini oro declare nai, khwna kai joto sara Tripura ni je borok thansa no hamjaknai, phai Maharaja ni aro 4ta o phai manjaknai, ebong joto Tripura ni Tiprasa no je thansa hamjaknai, Greater Tipraland hamjaknai no phaibai di hinwi ang kobongna muchungo. Through media, tamni hwnkhe chwng banchina nango, rights nango. Chwng power nangya, power nakhable tamo wngkha? Dosor babu thani power. Ei je Purnabari sokjagwi khortam butharjaka, Sukram Debbarma SDM butharjaka, Sachi Mohan butharjaka, nini iko Robi Liton butharjaka, tai NC Debbarma iko Revenue Minister, Bebar Jamatia Tribal Welfare Minister, nini Madhav Bari o khortam kok da khole. Can you save under your power? No, maya. Kintu under the statehood, we can save the people of Tiprasa. Amo guarantee tongo, sangbidhanik guarantee. Nini thani rights tongo. O rights ni bagwi se chwng tini fight ma khlainai. Ang bo tini sai tongo. Ang latha sungwi him mansak jorale Tipraland ni bagwi fight khai thanai. Abo khe ang tini nong thani bo Kaithoni thani diyai no ang sao. Omo kuno kok kotoi da. Sir, tini executive body ni bisingo koijon no phaikha, manjak phaikha oro? Oro chwng khorok bwrwi ang bai. Hwnkhe aro tei koijon tong kho? Tong bai. Ayang kwbang. Bolai khe pa pai norok? Acha, ano se sir, amo hai kok ta sir, mane bolai khe amo hai ya. Ani kok amo hai se. Mane nok khna bubagra bai mane thansa o thangsinai. Yes. IPFT o je sukni hinwi hapnai, amo khe.